elasin Varssavis, kell sai just 9:30. Praegu ma teen väikse hommiksöögi ja siis lähen skateparki nimega Jutrusenka. Liigun praegu skateparki poole. Ma pean olema hotellis tagasi kella 12. Ja praegu on kell 9:30, nii et mul on aega 2,5 tundi, et teha väike session seal. Mul on veel 10 minut aega enne, kui skatepark lahti teeks, et ma sõidan siin veits ringi ja eksploorin. Session läks üli hästi, me nüüd hotelli tagasi asjad kokku ja siis auto sõit edasi. Lõpuks jõudsimegi Slovakiasse. Sõit siia oli väga väsitav ja päev hakkabki lõpule jõudma. Nii et kui sul meeldis see video, siis sa võid vajutada like'i. Ja ma üritan siin reisil alust teha igapäevast üleslaadimisi. Nii et kui sa tahad olla enda kursis, siis vajuta subscribe-nuppu ja näeme järgmises videos.